Good evening. Thank you those out there, and thank you those that are here joining us for our Wednesday night Bible study. My name is Chance Nunsavan. To the right of me is Brother Lennon, who's going to lead in the praise and worship. But before we start, I want to have some announcement there. So on your screen is our weekly announcement. The first being is weekly Sunday night adult Bible study, or any Bible study that is there, and if you want to join, whether you're an adult or not, it starts at 6 p.m. in the cafeteria, followed by a potluck. If you have time, those that are members here and those that, or even non-members that would like to come and join our service, feel free to. It's every Sunday at 6 p.m. in the cafeteria. And then also, prayers. We need tons of prayers. We are continually trying to get a project that we have been wanting to finish. It's called TWB, stands for Together We Build. It's a big activity building that we have out there, and we're in the process of getting all the materials and the funding, and what we need is your prayers. So please continue to pray for us that God will bring things together to complete this project, so this project can be a beacon and also be a resource for us to further His kingdom here in this area. And one way you could do that along with prayer is if you feel God led to support us financially, you can do that. You could do that by tithing the word give. Text the word give to that number on your screen, 1-479-323-3500, and follow those instructions. And the amount and everything, the contribution that you are helping us with, they're tax deductible, and it will go into your email. So if God puts in your heart to partner with us financially, you can do that. All right. Before we go into the word of prayer, Brother Lennon's going to lead us into that portion of our service. Let's all rise. Also, before we get into this, on top of asking for prayers, we also, we like to pray for you, for those who are joining us online. If you notice, if you join us online, there is a description link to where if you want prayer requests to be handled, there is a link for there for our members, for our non-members, for those who join us on stream. We have, as we're getting more prayer requests, we're gonna have probably trying to get a dedicated team to actually pray over these prayer requests and kind of follow up with people as much as possible. So please keep that in mind for those who are gonna be away. If you have a prayer request, that'll be a way for you to enter your prayer request as well through the link that's provided on Facebook. So with that being said, let's go into song. So let's go and sing. Come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call forth song of loudest praise. Teach me some heavenly sonnet, sung by flaming tongues above. Praise a mountain, eyes upon it, mount of God's unchanging love. Come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call forth songs of loudest praise. Teach me some heavenly sonnet, sung by flaming tongues above. Praise the mount, I'm fixed upon it, mount of God's unchanging love. Let's go into prayer. Gracious Father, we thank you again just to allowing us this platform for us to not only broadcast your word, but for us to be here in person and for all of us who's joining right now, I just pray that you be with us as of right now. As the scripture will always references, but when two or more gather in your name, you are there. We believe you are here. We ask that you be here with us. We ask that your spirit be amongst us right now. We ask that you be with Brother Kim as he gives your word. And I pray that the word that will be given out will be received as well. I pray for myself as I continue to study your son, Jesus, with the youth and the little ones, that they be able to receive what's gonna be read today as well. So with that being said, we just wanna lift this up to you in Jesus' name. All right. The youth, please follow Brother Lennon, as well as those back there doing the stream. Kendall, stay back there by yourself to run the stream service today. Before I bring Brother Kim up here, I just want us to lift up Brother Sai's wife. She is sick, so please keep her in our prayers. And it's a blessing to have all of us here in the presence of the Lord in His house to learn more about His Son. So thank you those out here, and thank you those that are tuning in. At this time, let me go ahead and invite Brother Kim up here. All right, Brother Kim. God bless. Thank you. So we've probably asked ourselves, what do we get, or what do we get for our faithful service to the Lord? And that's what we're gonna talk about today. ພີ່ນ້ອງເຄີຍຖາມ or ຄິດວ່າ ໝວດເຮົາໄດ້ຫຍັງ ອັນທີ່ໝວດເຮົານຳພະເຢຊູນີ້ນະ ໝວດເຮົາໄດ້ຫຍັງແດ່ and ໝວດເຮົາຊິຮຽນອັນນັ້ນແຫຼະມື້ນີ້ okay? So before we go, let me open up in a word of prayer, for I need wisdom, I need guidance and strength to complete today's task. Father, Lord, I thank you so much for this opportunity to be up here. Father, Lord, I just pray that you would use all my inadequacies, Father, to share your message tonight. And Lord, I just pray and I thank you, Lord, for calling us, guiding us, providing, and protecting us until you call us home, Lord. Thank you so much. We ask these things in Jesus' name we pray. Amen. Okay. ໝວດເຮົາໄດ້ຫຍັງນຳ ຊີວິດໝວດເຮົານີ້ນະ ສັ້ນປານນີ້ນະ ຫາກທຸກໆມື້ ທຸກໆທິດ ໝວດເຮົານຳພະເຈົ້ານີ້ນະ ໝວດເຮົາໄດ້ຫຍັງ? Our lives are short. We serve the Lord day in, day out, week after week. What do we get from our faithful service? And that's what we want to talk about today. Modern day preachers will tell you, if you come to Jesus, financial wealth, physical health, personal happiness will come your way. ອັນ preacher ອັນສະໄໝນີ້ນະ ອັນທີ່ເຂົາເຈົ້າຢາກໄດ້ຄົນນຳເຂົາເຈົ້າຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າຊິບອກເຈົ້າວ່າ ຄັນເຈົ້າມາຫາພະເຈົ້ານີ້ນະ ເຈົ້າຊິໄດ້ເງິນ ເຈົ້າຊິມີຮ່າງກາຍດີ ເຈົ້າຊິມີດີໃຈ ແນວນີ້ແຫຼະ ມັນຊິມາຫາເຈົ້າ. They claim that if you want to live abundant lives, which includes material prosperity and success, these things will come your way. ພວກນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍວ່າ ຄັນເຈົ້າມາຫາພະເຈົ້ານີ້ນະ ຄວາມ blessing ຊິມາຫາເຈົ້າ, ຄວາມດີ, ຄວາມຂຶ້ນ, ຄວາມດີໃຈ ເຈົ້າຊິໄດ້. These preachers, they don't offend anybody, so they don't talk about sin, they don't talk about hell. ພວກ preacher ສະໄໝອັນທີ່ຂ້ານ້ອຍວ່ານີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຢາກກວນຜູ້ໃດ, ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຢາກເວົ້າໃສ່ຜູ້ໃດ, ເຂົາເຈົ້າຢາກໃຫ້ເຈົ້າດີໃຈ ແລະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເວົ້າວ່າບາບໃດ, ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເວົ້າມານະລົກ. However, the Bible reminds us in 2 Timothy 4:3 that there's gonna be a time when people won't tolerate sound doctrine. They would rather gather themselves teachers that loves to have their ears tickled and tell them what they want to hear. ຢູ່ໃນຄຳພີນີ້ນະ ຢູ່ໃນ 2 Timothy 4 ຂໍ້ 4 chapter 4 ຂໍ້ 3 ນີ້ນະ ຄຳພີບອກ ໝວດເຮົາວ່າມັນມີເວລາ ມັນຊິມີເວລາຍາມຄົນບໍ່ຢາກຟັງຄຳພີນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າຢາກຟັງແນວອັນທີ່ຄົນອັນຫຍັງເກາະ ອັນຫຼິ້ນຫູເຂົາເຈົ້າ ແນວອັນທີ່ເຂົາເຈົ້າຢາກຟັງຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຢາກຟັງຄຳພີ ເຂົາເຈົ້າຊິເອົາໂຕ ເຂົາເຈົ້າຊິອັນ gather ເອົາຫຍັງເກາະ gather ນີ້ນະ ອົບຮົມຄົນອັນທີ່ມັກ ຄົນອັນທີ່ເຂົາເຈົ້າຢາກຟັງ ໂອເຄ. However, preachers of the old early church and during Jesus' time, they speak differently. ຫາກຄົນອັນທີ່ປະກາດຄຳພີຍາມພະເຢຊູຢູ່ຍ່າງຫັ້ນນະ ຍາມພະເຢຊູຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເວົ້າແນວນີ້ໃດ໋. ເຂົາເຈົ້າວ່າມາຫາພະເຈົ້າ ມາຫາພະເຢຊູນີ້ນະ ແປເປັນຄວາມບາບເຈົ້າຊິຖືກລຶບ. These preachers of the old and during Jesus' time, they speak differently. They claim that if you come to Jesus, your sins will be forgiven. Coming to Jesus means inheriting eternal life beyond this earth. ຄັນອັນ preacher ເກົ່າໆ ຍາມພະເຢຊູຫັ້ນນະ ມາຫາພະເຈົ້ານີ້ນະ ແປເປັນເຈົ້າຊິໄດ້ຊີວິດຕະຫຼອດ ກາຍຊີວິດອັນໂລກນີ້. ຄັນເຈົ້າມາຫາພະເຈົ້າ ອັນນັ້ນນະ ແປເປັນເຈົ້າຊິມີອັນ moral guidance. Moral guidance ນີ້ແປເປັນຫຍັງເກາະ? Moral guidance ຊິມີອັນ ຢູ່ນະ ຊິມີ Sure, if you wanna come, yes, Chance. Moral guidance, Chance, moral guidance. My other better translators here to the rescue again. Thank you so much. These preachers claim that coming to Jesus means that we have a moral and ethical guidance in this fallen world. ຄົນທີ່ປະກາດພະຄຳຍາມພະເຢຊູຢູ່ຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າມີແຕ່ເວົ້າວ່າ ຄັນເຮົານຳພະເຢຊູ ຄວາມນຳພະເຢຊູ ຄວາມອັນທີ່ເຮົາຮູ້ເລື່ອງພະເຢຊູນີ້ເປັນອັນທີ່ຊິຊ່ອຍເຮົາຜ່ານໄປສະຫວັນ. Coming to Jesus means we have spiritual peace. ເມື່ອຍາມໃດເຮົານຳພະເຢຊູນີ້ ເຮົາມີອັນໃຈເຮົານີ້ເບົາໆ ສະບາຍ ມີ peace ນຳຢູ່ໃນພະເຢຊູ. Believing and preaching Jesus back then and even some parts of the world today means we may even lose our lives. ແລະຍາມ ພີ່ນ້ອງຄິດຍາມພວກທີ່ປະກາດເລື່ອງພະເຢຊູຍາມນັ້ນກັບຍາມນີ້ເໝືອນກັນ ຢູ່ບ່ອນຫຼາຍບ່ອນຢູ່ໃນໂລກນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າບາງເທື່ອເສຍຊີວິດ ເຂົາເຈົ້າຖືກຂົ່ມເຫງ ຖືກຂ້າເໝືອນກັນນະພີ່ນ້ອງ. And that's what happened to John the Baptist. ແລະອັນນັ້ນແຫຼະທີ່ເປັນເລື່ອງ John the Baptist ຍາມເພິ່ນປະກາດເລື່ອງພະເຢຊູ ເພິ່ນກໍຖືກຂ້າເດ້. So without further ado, let's read into our lesson. So ເຮົາຊິເລີ່ມຮຽນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄັນພີ່ນ້ອງມີພະຄຳ ພວກເຮົາຊິຢູ່ Mark chapter 6 ຂໍ້ 14 ຮອດຂໍ້ 29. So 14 through 20. ພວກເຮົາຊິອ່ານຂໍ້ 14 ຮອດຂໍ້ 20 ກ່ອນ. Now King Herod heard of him, for his name had become well known, and he said, "John the Baptist has risen from the dead, and therefore these powers are at work in him." Others said, "It's Elijah," and others said, "It's a prophet, or like one of the prophets." But when Herod heard, he said, "This is John whom I beheaded. He had risen from the dead." For Herod himself had sent and laid hold of John and bound him in prison for the sake of Herodias, his brother's wife, Philip. For he had married her, because John had said to Herod, "It is not lawful for you to have your brother's wife." Therefore Herodias held it against him and wanted to kill him, but she could not. For Herod feared John, knowing that John was a just and holy man, and he protected him. And when he heard of him, he did many things and heard him gladly. ກະສັດເຮໂຣດໄດ້ຍິນເຖິງເລື່ອງພະເຢຊູເຈົ້າ, ເພາະຊື່ສຽງຂອງພະອົງໄດ້ຊ່າລືໄປທົ່ວທຸກແຫ່ງຫົນ. ບາງຄົນໄດ້ເວົ້າວ່າ, ໂຢຮັນບັບຕິສໂຕຄືນມີຊີວິດອີກແລ້ວ, ດ້ວຍເຫດນີ້ ເພິ່ນຈຶ່ງມີລິດອຳນາດເຮັດການອັດສະຈັນຫຼາຍປະການ. ສ່ວນຄົນອື່ນເວົ້າວ່າເພິ່ນແມ່ນເອລີຢາ. ແຕ່ຄົນອື່ນອີກເວົ້າວ່າເພິ່ນເປັນຜູ້ທຳນາຍເໝືອນກັນກັບຜູ້ໜຶ່ງໃນພວກຜູ້ທຳນາຍແຕ່ກ່ອນ. ເມື່ອກະສັດເຮໂຣດໄດ້ຍິນເຊັ່ນນີ້, ເພິ່ນກໍເວົ້າວ່າ, ລາວແມ່ນໂຢຮັນບັບຕິສໂຕ ຜູ້ເຮົາໄດ້ສັ່ງໃຫ້ຕັດຫົວຜູ້ນັ້ນແຫຼະ ໄດ້ຄືນມີຊີວິດອີກ. ກະສັດເຮໂຣດເອງເປັນຜູ້ສັ່ງໃຫ້ຈັບໂຢຮັນຜູກມັດ ແລະ ຂັງລາວໄວ້ໃນຄຸກ. ກະສັດເຮໂຣດໄດ້ເຮັດເຊັ່ນນີ້ ເພາະນາງເຮໂຣເດຍ ຜູ້ທີ່ຕົນໄດ້ແຕ່ງງານນຳນັ້ນ, ເຊິ່ງນາງເຄີຍເປັນເມຍຂອງຟີລິບ ນ້ອງຊາຍຂອງຕົນເອງມາກ່ອນ. ໂຢຮັນບັບຕິສໂຕເຄີຍບອກເຮໂຣດວ່າ, ບໍ່ເປັນການຖືກຕ້ອງທີ່ທ່ານຈະເອົານ້ອງໃພ້ຂອງທ່ານມາເປັນເມຍ. ດັ່ງນັ້ນ, ນາງເຮໂຣເດຍຈຶ່ງຄຽດແຄ້ນໃຫ້ໂຢຮັນ ແລ້ວຕ້ອງການຂ້າລາວ. ແຕ່ນາງເຮັດບໍ່ໄດ້, ຍ້ອນເຮໂຣດຢ້ານຢຳໂຢຮັນ, ເພາະວ່າໂຢຮັນເປັນຄົນດີ ແລະ ບໍລິສຸດສັດຊື່. ດັ່ງນັ້ນເຮໂຣດຈຶ່ງປ້ອງກັນລາວໄວ້. ເມື່ອກະສັດເຮໂຣດຟັງໂຢຮັນເວົ້າເທື່ອໃດ, ເພິ່ນກໍຮູ້ສຶກອຶດອັດໃຈເທື່ອນັ້ນ. ເຖິງປານນັ້ນ, ເພິ່ນກໍຍອມຟັງໂຢຮັນດ້ວຍຄວາມຍິນດີ. Thank you. To give you, next slide. Oops, sorry. To give you a background story, King Herod Antipas was one of three sons from King Herod the Great. ຄັນເຮົາກັບໄປຄິດ King Herod Antipas ນີ້ນະ ເປັນລູກຫຼານຜູ້ໜຶ່ງຂອງ King Herod the Great ຍາມພະເຢຊູເປັນເດັກນ້ອຍຫັ້ນນະ. Herod the Great, remember, was the evil king. He was the one who massacred all the male babies in Bethlehem some 30 years earlier, trying to kill baby Jesus. King Herod the Great ເປັນກະສັດ 30 ປີຜ່ານມາທີ່ຂ້າເດັກນ້ອຍຄົນອິດສະຣາເອນ ຍາມເພິ່ນຊອກຫາພະເຢຊູ ຍາມພະເຢຊູເປັນເບບີຫັ້ນນະ. Herod the Great had a total of 14 children with 10 different wives. ແລະ Herod the Great ນີ້ມີລູກ 14 ຄົນນຳ 10 ແມ່ຍິງ 10 ເມຍເພິ່ນ. Malchus, one of his 10 wives, had a son named Herod Antipas, who is the king that we're gonna be talking about. ແລະ ມີເມຍເພິ່ນຜູ້ໜຶ່ງທີ່ອອກລູກ ແລະ ຊື່ກະສັດ ອັນນີ້ແມ່ນ King Herod Antipas ອັນທີ່ເຮົາຊິເວົ້າເລື່ອງ ອັນທີ່ເຮົາອ່ານນີ້ນະ. Cleopatra of Jerusalem was another one of his 10 wives who had a son named Herod Philip. ແລະ ມີເມຍຂອງ King Herod the Great ຜູ້ໜຶ່ງ Cleopatra ຊື່ເພິ່ນ ແລະ ນາງນີ້ມີລູກຊາຍຜູ້ໜຶ່ງ ຊື່ນີ້ແມ່ນ King Herod Philip. So ສອງຄົນນີ້ເປັນອ້າຍເຄິ່ງກັນ ອ້າຍນ້ອງເຄິ່ງກັນ ແມ່ສອງຄົນ ຮັກພໍ່ຜູ້ດຽວ. So John the Baptist was preaching the message of repentance. So he called people to turn away from the sins and be baptized as a sign of repentance. ແລະ John the Baptist ຍາມນີ້ເພິ່ນປະກາດໃຫ້ຄົນຫຼາຍຄົນ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຈົ້າເປັນກະສັດ ຫຼືວ່າຜູ້ນີ້ຜູ້ນັ້ນ ເພິ່ນບອກໃຫ້ວ່າປ່ຽນ ເອົາຖິ້ມໃຈເກົ່າ ເອົາໃຈໃໝ່ ແລະ ຍາມເຈົ້າປ່ຽນນີ້ ແລະ ເຈົ້າແມ່ນແທ້ທີ່ເຈົ້າຮັບຄວາມບາບ ຄວາມຜິດເຈົ້າ. Last week, Brother Kenny talked about sin and how we should turn away and go the other way when it comes to sin. ແລະ ອາທິດແລ້ວນີ້ Brother Kenny ໄດ້ບອກເຮົາເລື່ອງຍາມເຮົາຖິ້ມໃຈເກົ່າເອົາໃຈໃໝ່ນີ້ ແປວ່າເຮົາໜີຈາກບາບ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນ ປິດໂຕເຮົາອອກ ຖອຍຫຼັງ ແລ້ວເຮົາໄປທາງອື່ນ ທາງອື່ນກ່ອນຄວາມບາບເຮົາ. The question I have for us is, what is our relationship to our sin? ແລະ ຂ້າຢາກຖາມພີ່ນ້ອງນີ້ ດຽວນີ້ຄວາມໃກ້ຊິດຂອງພວກເຮົານີ້ກັບຄວາມບາບເຮົານີ້ນະ ເປັນແບບໃດ? ຍາມເຮົາເວົ້າ ຍາມເຮົາຄິດເລື່ອງເຮົາເອງນະ. Yes, the Bible tells us that we are all sinners and in need of a Savior. ແລະ ພະຄຳບອກເຮົາວ່າໝົດພວກເຮົາມີບາບ ແລະ ຄວາມບາບພວກເຮົານີ້ນະ ເຮົາຕ້ອງການຄົນຊ່ອຍເຫຼືອພວກເຮົາ Savior ຜູ້ໜຶ່ງ. In Ecclesiastes 7:20, the Bible tells us, "There's not one person on earth that does good who doesn't sin." That includes you, me, and everybody else. ແລະ Ecclesiastes ນັ້ນໄດ້ບອກເຮົາວ່າ ພະຄຳຢູ່ Ecclesiastes ບອກເຮົາວ່າ ບໍ່ມີຜູ້ໃດຢູ່ໃນໂລກນີ້ນະ ທີ່ໄດ້ເຮັດດີໝົດ ຫາກບໍ່ໄດ້ບາບຈັກເທື່ອ ບໍ່ມີຈັກຄົນນະ. ແປວ່າເຈົ້າ ຂ້ອຍ ພວກເຮົານີ້ນະ ດີໝົດແມ່ນ ຫາກພວກເຮົາ ຄວາມດີຂອງເຮົານີ້ ພວກເຮົາບາບເໝືອນກັນນະ. Yes, we are all sinners. But what is our view of sin? How do we see sin? ແລະ ຄັນເຮົາຮ້ອງເຮົາເອງວ່າເຮົາເປັນຄົນບາບ ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ບັດນີ້ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຖາມເຮົາວ່າ ຄວາມຄິດເຮົາ ຄວາມໃກ້ຊິດອັນທີ່ບາບເຮົາເຮັດນີ້ນະ ເປັນແບບໃດ? Do we nurture it like a house plant, watering it, fertilizing it, propagating it, make it bigger, make it move more? ຄວາມບາບເຮົາເປັນຄືແບບ ບາງເທື່ອຄັນເຮົາໄປຄິດ ເປັນຄືແບບຜັກບໍ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ພີ່ນ້ອງປູກຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງຫັ້ນນະ ທີ່ມັນເປັນແກ່ນ ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອົາໃສ່ຂີ້ດິນ ແລ້ວພີ່ນ້ອງກໍເອົານ້ຳມາຫົດຄວາມບາບພີ່ນ້ອງ ແລ້ວບັດນີ້ຄວາມບາບພີ່ນ້ອງນີ້ແຕກອອກໃຫຍ່ຂຶ້ນ ເອົາອັນ fertilizer ເອົາແມ່ນຫຍັງມາໃສ່ມັນໃຫ້ມັນໃຫຍ່ຂຶ້ນບໍ່ ແບບສຳລັບຄວາມບາບຂອງເຮົານະ ເປັນແບບຊັ້ນວ່າ? Or do we hate sin? Do we try to get rid of it? Do we spray herbicide on it? We cut it at its roots and just like poison ivy. ຫຼືວ່າຄວາມບາບພວກເຮົາເປັນຄືແບບຜັກ ຫຼືວ່າຫຍ້າທີ່ເຮົາບໍ່ມັກນະພີ່ນ້ອງ ເຫັນມັນເທື່ອໃດເຮົາຢາກໄປຫຼົກມັນ ເຫັນມັນເທື່ອໃດນີ້ເຮົາຢາກໄປຕັດມັນ ເອົາ chemical ຂ້າມັນ ເຮົາຊັງມັນຂະໜາດ. ຄວາມບາບເຮົາ ຍາມເຮົາເຫັນຄວາມບາບເຮົາ ເຮົາເປັນແບບຊັ້ນວ່າ ຫຼືວ່າຄວາມບາບເຮົາ ຍາມເຮົາເຫັນຄວາມບາບເຮົານີ້ເປັນຄືແບບຜັກທີ່ເຮົາ ຜັກກິນ ຜັກທີ່ເຮົາຢາກເຮັດ ປູກມານະ ເປັນແບບໃດຄວາມບາບເຮົາ ຍາມເຮົາເບິ່ງຄວາມບາບເຮົານະ? When somebody points our own sin, our faults, our mistakes, we may react in three ways. ຍາມໃດມີຄົນໄດ້ເຫັນເຮົາ ແລະ ຄົນເຂົາເຈົ້າບອກເຮົາເລື່ອງຄວາມບາບເຮົານີ້ນະ ໃຫ້ເຮົາຟັງນີ້ນະ ບາງເທື່ອເຮົາຕອບເຂົາເຈົ້ານີ້ມີສາມປະເດັນທີ່ບາງເທື່ອເຮົາຕ້ອງໄດ້ຕອບເຂົາເຈົ້າ. Some might become repentant and turn from their sins. ບາງຄົນຍາມເຂົາເຈົ້າຮູ້ສຶກຜູ້ອື່ນບອກເຂົາເຈົ້າເລື່ອງຄວາມບາບເຂົາເຈົ້ານີ້ ເຂົາເຈົ້າຍອມ ແລະ ເຂົາເຈົ້າຖອຍຫຼັງໜີຈາກບາບເຂົາເຈົ້າ. When Nathan confronted David about his sin with Bathsheba and the murder of her husband, he wept and repented, "I have sinned against the Lord." ຍາມທີໜຶ່ງຄືພີ່ນ້ອງ ຄືຊື່ Prophet Nathan ຂຶ້ນໄປຫາກະສັດເດວິດ ບອກກະສັດເດວິດວ່າ ເຈົ້າເຮັດບາບ ເຈົ້າໄປຫຼິ້ນສາວນຳບາຊີບາ ເຈົ້າເຮັດຜິດນຳພະເຈົ້າ. King David ເຮັດຫຍັງ? King David ກໍຮ້ອງໄຫ້ ເພິ່ນຮູ້ສຶກວ່າເພິ່ນເຮັດບາບ ເພິ່ນຖ່ອມໃຈ ເພິ່ນໄຫ້ ເພິ່ນປ່ຽນມື້ນັ້ນ. Remember the tax collector? When he prayed, he wouldn't even look up. He would just beat his chest, "God, forgive me, Lord, have mercy on me, a sinner." ແລ້ວກໍແບບ ຍາມ tax collector ຍາມເພິ່ນອະທິຖານ ຍາມເພິ່ນນັ້ນນະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ລຸກຂຶ້ນ ຕາເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ ເພິ່ນຕີເອິກ ເພິ່ນວ່າ ພະເຈົ້າຂໍໂທດ ຂ້ານ້ອຍເປັນຄົນບາບ. Another reaction that some of us might have is become curious. "Oh, I didn't know. Please tell me more." ແລ້ວເທື່ອທີສອງ ຍາມໃດມີຄົນທີ່ມາບອກເຈົ້າເລື່ອງຄວາມບາບເຈົ້ານີ້ ບາງເທື່ອເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍຄິດແບບຊັ້ນ ແລ້ວເຈົ້າຢາກສືບຕໍ່ວ່າ ບອກຂ້ອຍດູ ຄວາມບາບຂ້ອຍເປັນແບບໃດ? ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າ react ແບບຊັ້ນ. Another reaction is some may hold a grudge or even hate you to the point of death. "How dare you!" ແລ້ວເທື່ອທີສາມ ບາງເທື່ອຍາມໃດຄົນທີ່ມາບອກເຈົ້າຄວາມບາບເຈົ້ານີ້ ເຈົ້າໃຈຮ້າຍໃສ່ເຂົາເຈົ້າ ບອກວ່າ ຫ້ວຍ ເຈົ້າເປັນຜູ້ໃດມາບອກຂ້ອຍເລື່ອງຄວາມບາບຂ້ອຍ? ເຈົ້າຊິຊັງຄຽດແຄ້ນໃສ່ເຂົາເຈົ້າ ບາງເທື່ອຈະຂ້າເຂົາຢູ່ເໝືອນກັນ. John the Baptist, he didn't tolerate sin. He pointed it out even to the king's face. ແລ້ວ John the Baptist ນີ້ເພິ່ນຊັງເດ້ຄວາມບາບນະ ເພິ່ນຍັງກ້າຫານຂຶ້ນໄປເວົ້າໃສ່ໜ້າກະສັດ ບອກວ່າເຈົ້າບາບ. In Jewish law, according to Leviticus 18:6, it states, "You shall not have sexual relationship with your brother's wife. By doing so, you're dishonoring your brother." ແລະມີ law ຢູ່ Leviticus ທີ່ພວກຄົນຍິວເຂົາເຈົ້າຕ້ອງການນຳ ແລະຕ້ອງການເຊື່ອນະ. law ນີ້ບອກວ່າ ເຈົ້າຊົງຊິບໍ່ຫຼິ້ນນຳເມຍຂອງນ້ອງເຈົ້າ ຫຼືວ່າຂອງອ້າຍເຈົ້າ. ຄັນເຈົ້າເຮັດແບບຊັ້ນນີ້ ເຈົ້າເຮັດບາບໃສ່ອ້າຍເຈົ້າ ຫຼືວ່ານ້ອງເຈົ້າ. This rebuke from John the Baptist didn't sit well with the king's wife. ແລະຍາມຈອນກ້າຫານຂຶ້ນໄປເວົ້າໃສ່ກະສັດນະ ແລະເມຍຂອງກະສັດ ຊົງຊິແມ່ນເມຍຂອງກະສັດ ນ້ອງຂອງກະສັດນີ້ ເຂົ້າຫູເພິ່ນ ແລະເພິ່ນອົດບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນຄຽດ ເພິ່ນແຄ້ນ. You see, Herodias divorced Philip so he could be with his brother. So Herodias ນີ້ແມ່ນຜູ້ສາວເມຍ ແຕ່ອັນ divorce ຈາກ Philip ແລ້ວຍາມເພິ່ນ divorce ປະກັບ Philip ນີ້ ເພິ່ນໄດ້ໄປຫຼິ້ນນຳອ້າຍເພິ່ນ King Herod. So by pointing out her sin, she didn't like it. In fact, she held a deep grudge and hatred towards John the Baptist. ແລະຍາມນາງນີ້ ຍາມເພິ່ນໄດ້ຮູ້ຍິນ John the Baptist ບອກເພິ່ນຄວາມບາບເພິ່ນນະ ເພິ່ນອົດບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນແຄ້ນ ເພິ່ນເອົາໄປແຄ້ນຊັງ John the Baptist. So point number one is that when we're faithful in our service to God, expect that some will fear you. ແລະທີ່ຂ້ານ້ອຍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໃຈເລື່ອງປະເດັນທີໜຶ່ງຂອງຂ້ານ້ອຍນະ ແປວ່າ ຍາມໃດພີ່ນ້ອງເຮັດວຽກພະເຈົ້າ, ຍາມໃດພີ່ນ້ອງເວົ້າຄວາມຈິງນີ້ນະ, ບາງຄົນຊິເອົາໄປຄິດ, ເຂົາເຈົ້າອົດບໍ່ໄດ້. ມັນແມ່ນຈິງ, ເຂົາເຈົ້າຊິຊັງເຈົ້າ because ເຈົ້າປະກາດເລື່ອງຄວາມຈິງ. King Herod feared John, knowing that John was a just and holy man. ແລ້ວບັດນີ້ King Herod ເພິ່ນຮູ້ໄດ້ເລື່ອງ John the Baptist ນີ້, ເພິ່ນຮູ້ວ່າ John the Baptist ເປັນຄົນ holy ບໍລິສຸດ, ແລ້ວເພິ່ນກໍຢ້ານ John the Baptist. ອັນທີ່ John the Baptist ບອກເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນກໍສົງຊິເອົາໄປຄິດ, ຮັກເມຍເພິ່ນຫັ້ນອົດບໍ່ໄດ້. So when we compare these two men, John the Baptist, his hair was, you know, he had long hair, unpolished. ຂະນະໄປຄິດເລື່ອງສອງຄົນນີ້ນະ, John the Baptist ນີ້ເປັນຄົນທີ່ຜົມກໍຍາວ, ໜ້າກໍດຳ, ເບິ່ງຄົນຂີ້ຮ້າຍ. But King Herod, he was gorgeous, clean cut, and he was well robed. ແລ້ວຂະນະເບິ່ງ King Herod ນີ້ກໍເບິ່ງເພິ່ນຜົມສັ້ນໆ ງາມໆ, ເຄື່ອງງາມໆ ມີໝົດ. John the Baptist, simple clothes. Herod, flamboyant, ornate, ໃສ່ຄຳຂັບ gold and all that stuff. John the Baptist ກໍເບິ່ງເພິ່ນ ກັບບັດນີ້ເບິ່ງກະສັດ King Herod ເປັນແບບໃດ? John the Baptist was righteous. ແລ້ວເບິ່ງ John the Baptist ເບິ່ງທາງນອກເພິ່ນນີ້ຂີ້ຮ້າຍ, ຮັກຢູ່ໃນໃຈເພິ່ນນີ້ເປັນຄົນສິດທຳ. Herod, sinful pleasures. ບັດນີ້ King Herod ນີ້ທາງນອກນີ້ງາມ, ຮັກທາງໃນນີ້ບາບ, ເຮັດນີ້ເຮັດນັ້ນ. John the Baptist was a prophet that could not be bought with a price. ແລະ John the Baptist ນີ້ເປັນຄົນໃຊ້ຂອງພະເຈົ້າ, ເງິນແມ່ນຫຍັງນີ້ຊື້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້. Herod was a man that could be bought with a price. ແລະ King Herod ນີ້ ຄັນເຈົ້າມີລາຄາດີໆໃຫ້ເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນກໍສົງຊິປ່ຽນໜ້ອຍໜຶ່ງໃຫ້ເຈົ້າ. John the Baptist had a clear conscience. ແລະ John the Baptist ນີ້ ຄວາມຄິດເພິ່ນນີ້ຊື່ໆ, ຄົນມີ ບໍ່ປ່ຽນຄວາມຄິດຂອງເພິ່ນ. Herod had a troubled and guilty conscience. ແລະ King Herod ນີ້ເພິ່ນກໍໃຈໜັກໃຈເພິ່ນ, ເພິ່ນເຮັດບາບເດ້, ຄົນເຮັດບາບນີ້ໃຈເຂົາເຈົ້າກໍໜັກເໝືອນກັນ. John the Baptist, a man of the Spirit. ແລະ John the Baptist ນີ້ເປັນຄົນທີ່ມີນຳຝ່າຍຈິດວິນຍານ. Herod, a man of the flesh. ແລະ King Herod ເປັນຄົນທີ່ນຳໜັງໂຕຂອງລາວ ເນື້ອກາຍ. John the Baptist, he maintained his integrity, but he lost his head. ແລະ John the Baptist ນີ້ສິດເຊື່ອ ສິດຊື່ ບໍ່ປ່ຽນ, ເພິ່ນເສຍຫົວເພິ່ນ. Herod, he forfeited his integrity but lost his soul. ລະ King Herod ນີ້ ຄວາມທຳຂອງເພິ່ນນີ້ປ່ຽນ ເຮັດນີ້ເຮັດນັ້ນ ເພິ່ນກໍເສຍວິນຍານຂອງເພິ່ນເຂົ້າໄປນະລົກ. Another question I have is, which of these two characters do we admire and are working towards to becoming? ແລ້ວຂ້ອຍຢາກຖາມພີ່ນ້ອງ ຄົນສອງຄົນທີ່ພີ່ນ້ອງເຫັນຢູ່ທີວີ ຢູ່ສະກຣີນພີ່ນ້ອງນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຊີວິດພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງຢາກນຳຜູ້ໃດ ຢາກເປັນຜູ້ໃດ? ຊີວິດຂອງພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງຢາກປ່ຽນໄປເປັນທາງໃດ? Let's read on. ເຮົາຊິອ່ານຕໍ່. Then an opportune day came when Herod, on his birthday, gave a feast to his nobles and high officials and the chief men of Galilee. And when Herodias' daughter herself came in and danced and pleased Herod and those who ate with him, the king said to the girl, "Ask me whatever you want, and I will give it to you, up to half the kingdom." ໃນທີ່ສຸດ ນາງເຮໂຣເດຍກໍໄດ້ໂອກາດໃນວັນສະຫຼອງວັນເກີດຂອງກະສັດເຮໂຣດ ເມື່ອເພິ່ນໄດ້ຈັດງານລ້ຽງສະຫຼອງ ແລະ ເຊື້ອເຊີນບັນດາຂ້າລາຊະການຂັ້ນສູງມາຮ່ວມ ຄືຄະນະລັດຖະບານ, ບັນດານາຍທະຫານໃນກອງທັບ, ຕະຫຼອດທັງບຸກຄົນສຳຄັນຕ່າງໆໃນແຂວງກາລີເລ. ລູກສາວຂອງນາງເຮໂຣເດຍໄດ້ເຂົ້າມາຟ້ອນໃນຫ້ອງຈັດງານ. ນາງເປັນທີ່ພໍໃຈເຮໂຣດ ແລະ ບັນດາແຂກທີ່ໄດ້ເຊີນມາ. ກະສັດຈຶ່ງກ່າວແກ່ຍິງສາວວ່າ, ເຈົ້າຢາກໄດ້ສິ່ງໃດ? ຈົ່ງຂໍມາ, ແລ້ວເຮົາຈະໃຫ້ສິ່ງນັ້ນ. ແລ້ວເພິ່ນກໍສາບານປະຕິຍານວ່າ, ເຮົາຈະໃຫ້ທຸກສິ່ງທີ່ເຈົ້າຂໍມາ, ແມ້ແຕ່ເຄິ່ງໜຶ່ງຂອງອານາຈັກຂອງເຮົາ. Thank you. So as a gesture to show off, he calls his daughter, who is also his niece, "Ask of me whatever you want, and I'll give you up to half my kingdom." ບັດນີ້ King Herod ນີ້ເພິ່ນຊົງເປັນຄົນຂີ້ຄຸຍແມ່ນບໍ່? ແລ້ວມື້ໜຶ່ງເພິ່ນຮ້ອງອັນລູກສາວເພິ່ນ ຄັນພີ່ນ້ອງເອົາໄປຄິດ ແມ່ນຫຼານເພິ່ນ 'cause ເມຍເພິ່ນຍາມນີ້ແມ່ນເຄີຍເປັນເມຍຂອງນ້ອງເພິ່ນ so ນາງນີ້ແມ່ນຫຼານເພິ່ນ so ເພິ່ນຮ້ອງຫຼານເພິ່ນມານີ້ ບອກຫຼານເພິ່ນ ຫຼືວ່າລູກເພິ່ນກໍເຕັ້ນໄປເຕັ້ນມາ ແລ້ວນາງນີ້ເຕັ້ນງາມໆໃຫ້ເພິ່ນເດ້. In Ecclesiastes 5:2, it tells us, "Don't be quick with your mouth. Let your words be few." ແລະ ພະຄຳເຄີຍບອກເຮົາຢູ່ Ecclesiastes ວ່າ ຍາມເຮົາເວົ້າບໍ່ຕ້ອງເວົ້າຫຼາຍ ແລະ ຄັນເຮົາເວົ້າຫຼາຍ ແລ້ວເຮົາບໍ່ເອົາໄປຄິດກ່ອນທີ່ຄວາມເຮົາເວົ້າຫັ້ນນະ ມັນຊິກັບມາທຳເຮົາຜິດ. Proverbs 10:8 tells us that a prating fool, one who talks too much, will come to ruin. ແລະ Proverbs ກໍບອກວ່າຄົນທີ່ເວົ້າຫຼາຍ ຝອຍຫຼາຍ ຊີວິດເຂົາເຈົ້າຊິຖືກທຳ. Proverbs 6:2, "You are snared by the words of your mouth." ແລະ Proverbs ເຄີຍບອກເຮົາວ່າ ຄວາມເວົ້າຂອງເຮົາ ຄັນບໍ່ລະວັງນີ້ຊິເປັນອັນທີ່ຊິເກາະເຮົາມ້ຽນ. Words can be harmless, but words can also hurt when spoken carelessly. ຄວາມເວົ້າເຮົານີ້ນະ ບາງເທື່ອມັນບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ຫາກຄັນເຮົາເວົ້າແລ້ວເຮົາບໍ່ຄິດກ່ອນທີ່ເຮົາຊິເວົ້າຫັ້ນນະ ມັນອັນຕະລາຍ. Words can trap us and even to the point of humiliation and death. ແລະ ຄັນເຮົາບໍ່ລະວັງນີ້ ຄວາມເວົ້າຂອງເຮົານີ້ ບາງເທື່ອຊິລໍ້ເຮົາ ແລະ ອັດເຮົາເອງມ້ຽນ ແລະ ບາງເທື່ອຄັນເຮົາບໍ່ລະວັງນີ້ ບາງເທື່ອຄວາມເວົ້າເຮົານີ້ ເຮົາເສຍຊີວິດເລື່ອງຄວາມເວົ້າເຮົາເໝືອນກັນເດ້. Did you know that there's so many traps in this world? ແລະ ຄັນເຮົາເວົ້າເລື່ອງ trap ພາສາອາເມລິກາ ແມ່ນພາສາລາວ ແມ່ນຄວາມທີ່ເຮົາອັນຖືກລໍ້ຫັ້ນນະ ລໍ້ກັນຫັ້ນນະ ມີຢູ່ໃນໂລກນີ້ມັນມີຫຼາຍ trap ຫຼືວ່າຄວາມລໍ້ ຄັນເຮົາບໍ່ລະວັງ. This book right here will tell us how to avoid them. ແລະ ພະຄຳທີ່ຂ້ານ້ອຍຈັບມ້ຽນນີ້ແມ່ນອັນດຽວທີ່ຊິໃຫ້ເຮົາລະວັງ ຊິໃຫ້ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຖືກລໍ້ ຫຼືວ່າຖືກ trap ຖືກມັດ. So let's read on. Mark 6:24 through 9. So he went out and said to her mother, "What shall I ask?" And she said, "The head of John the Baptist." Immediately she came with haste to the king and said, "I want you to give me at once the head of John the Baptist on a platter." And the king was exceedingly sorry, for yet, because of the oath and because of those who sat around him, he didn't want to refuse her. Immediately, he sent an executioner, commanded the head of be brought, and he went and beheaded him in prison, and brought him the head of John the Baptist on the platter, and he gave it to the girl, and the girl gave it to her mother. When the disciples heard this, they came and took the corpse and laid it in a tomb. ດັ່ງນັ້ນ ຍິງສາວຈຶ່ງອອກໄປຖາມແມ່ຂອງຕົນວ່າ, ລູກຈະຂໍສິ່ງໃດດີ? ແມ່ຈຶ່ງຕອບວ່າ, ຂໍຫົວຂອງໂຢຮັນບັບຕິສໂຕ. ຍິງສາວຟ້າວກັບຄືນໄປຫາກະສັດທັນທີ ແລະ ເວົ້າວ່າ, ຂ້ານ້ອຍຕ້ອງການໃຫ້ທ່ານເອົາຫົວຂອງໂຢຮັນບັບຕິສໂຕໃສ່ຖາດມາໃຫ້ຂ້ານ້ອຍໃນທີ່ນີ້ ແລະ ດຽວນີ້. ເລື່ອງນີ້ເຮັດໃຫ້ກະສັດເປັນທຸກໃຈໜັກ, ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ອາດປະຕິເສດນາງໄດ້, ເພາະໄດ້ສັນຍາສາບານໄວ້ກັບນາງແລ້ວ ຕໍ່ໜ້າບັນດາແຂກທັງໝົດຂອງຕົນ. ສະນັ້ນເພິ່ນຈຶ່ງສັ່ງທະຫານຍາມໃຫ້ອອກໄປ ແລະ ນຳເອົາຫົວຂອງໂຢຮັນເຂົ້າມາ. ທະຫານຍາມຈຶ່ງໄປທີ່ຄຸກ ແລະ ຕັດຫົວຂອງໂຢຮັນ, ແລ້ວນຳຫົວໃສ່ຖາດເຂົ້າມາມອບໃຫ້ຍິງສາວ, ແລະ ນາງກໍມອບໃຫ້ແມ່ຂອງຕົນ. ເມື່ອພວກສິດຂອງໂຢຮັນຮູ້ຂ່າວນີ້, ພວກເຂົາກໍມາເອົາຊາກສົບຂອງເພິ່ນ ແລ້ວນຳໄປໄວ້ໃນອຸມົງ. So with this blank check, she goes to her mother and says, "What shall I ask?" So ຍາມເພິ່ນເຕັ້ນແລ້ວລະ ກະສັດກໍດີໃຈ. ບັດນີ້ນາງນີ້ກໍແລ່ນໄປຫາແມ່ເພິ່ນ, ແມ່ນເມຍກະສັດ, ຖາມວ່າ, ແມ່, ເຮົາສົງຊິຖາມ ຂໍຫຍັງນຳພໍ່? Her mother says, "The head of John the Baptist." ບັດນີ້ແມ່ເພິ່ນເມຍກະສັດ ຄິດວ່າຍາມນັ້ນ John the Baptist ບອກພວກນາງນີ້ວ່າຄວາມບາບເຈົ້າເຮັດຜິດລະ, ລາວຍັງແຄ້ນຢູ່ນະ. ບັດນີ້ລາວບອກລູກສາວລາວວ່າ ຂໍນຳພໍ່ເຈົ້າຫົວຂອງ John the Baptist. Point number two that I want to make is when we are faithful in our service toward God, expect that some will hate us and even want us dead. ຄິດວ່າພີ່ນ້ອງ ຂໍ້ທີສອງທີ່ຂ້ານ້ອຍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໃຈນີ້ ຍາມໃດເຮົາເຮັດວຽກພະເຈົ້າ ຫຼືວ່າປະກາດເລື່ອງພະເຈົ້ານີ້ ບໍ່ຕ້ອງເຫຼີ ຫຼືວ່າບໍ່ຕ້ອງນ້ອຍໃຈ, ບາງຄົນຊິຊັງພີ່ນ້ອງ, ບາງຄົນຊິຊັງຂະໜາດ, ບາງເທື່ອຫຼາຍບ່ອນເຮົາເຫັນນີ້ ບາງຄົນຢາກຂ້າພີ່ນ້ອງເດ້ ຄັນວ່າເວົ້າ ຄັນປະກາດເລື່ອງພະເຈົ້າ. Again, in Proverbs 6:2, it tells us you are snared by the words of your mouth. ຄືພີ່ນ້ອງທີ່ຂ້ານ້ອຍເວົ້າເມື່ອກີ້ນີ້ ຢູ່ Proverbs ນີ້ບອກເຮົາວ່າ ຄວາມເວົ້າຂອງເຮົານີ້ນະ ຄັນເຮົາບໍ່ລະວັງນີ້ ມັນຊິມາເກາະເຮົາມ້ຽນ. And because King Herod was careless with his words, he is now snared by his own words. King Herod ຄືພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເວົ້າແລ້ວບໍ່ຄິດ ຄວາມເວົ້າຂອງເພິ່ນນີ້ ເຫັນບໍ່? ບາດນີ້ກັບມາເກາະເພິ່ນມ້ຽນ. And I'm sure this was not the answer that he was expecting. And ຂ້ານ້ອຍຄິດວ່າຍາມເພິ່ນໄດ້ເຫັນລູກສາວເພິ່ນເຕັ້ນງາມໆນີ້ ແລ້ວເພິ່ນຖາມນາງນັ້ນວ່າ ນາງຢາກໄດ້ຫຍັງນຳພໍ່ນີ້ ເພິ່ນສົງຊິບໍ່ໄດ້ຄິດວ່ານາງນີ້ຊິກັບມາບອກວ່າ ນາງນີ້ຢາກໄດ້ຫົວຂອງ John the Baptist. ເພິ່ນສົງຊິບໍ່ຄິດວ່ານາງຊິຄິດແບບຊັ້ນ. The Bible tells us the king was exceedingly sorrow. ບັດນີ້ຍາມພະຄຳບອກເຮົາວ່າຍາມໃດ ຍາມ king ກະສັດນີ້ໄດ້ຮູ້ສຶກຄວາມຜິດຂອງເພິ່ນນີ້ນະ ເພິ່ນນ້ອຍໃຈ ເພິ່ນຄຽດ ເພິ່ນອຸກໃຈເພິ່ນ. But because of his oath, he didn't want to lose face and he didn't want to refuse her. ແລ້ວບັດນີ້ເພິ່ນເປັນກະສັດ ເພິ່ນເສຍໜ້າບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນເວົ້າໄປລະ ແລ້ວຄົນໄດ້ຮູ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າລະ ເພິ່ນກໍເອົາຄວາມເວົ້າເພິ່ນກັບໄປບໍ່ໄດ້ຄືນ ແລ້ວເພິ່ນກໍຕ້ອງໄດ້ເຮັດອັນທີ່ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິເຮັດ. Dr. Bob Ford, the former pastor at Eastside Baptist Church, preached on sin one time that I would like to share with you. ແລ້ວຂ້ານ້ອຍໄດ້ເຄີຍຮູ້ຍິນພາສເຕີໜຶ່ງຢູ່ church ຂອງຂ້ານ້ອຍໄດ້ເວົ້າເລື່ອງຄວາມບາບ ແລ້ວຂ້ານ້ອຍຢາກປັນໃຫ້ພີ່ນ້ອງຮູ້. He tells us sin will take you farther than you want to go. ແລ້ວເພິ່ນເຄີຍເວົ້າວ່າຄວາມບາບຂອງພວກເຮົານີ້ນະ ຊິພາພວກເຮົານີ້ໄປໄກກ່ອນທີ່ພວກເຮົາຢາກໄປ. Sin will keep you longer than you want to stay. ແລະຄວາມບາບຂອງພວກເຮົານີ້ຊິໃຫ້ເຮົາຢູ່ບ່ອນທີ່ເຮົາບໍ່ຢາກຢູ່ ດົນທີ່ເຮົາທີ່ບໍ່ຢາກຢູ່. And sin will cost us more than we're willing to pay. ແລະຄວາມບາບເຮົານີ້ຊິເສຍຄວາມລາຄາຂອງເຮົານີ້ຫຼາຍກ່ອນທີ່ເຮົາຢາກຈ່າຍ ເຮົາຢາກໃຊ້ຄວາມບາບເຮົານີ້ນະ. These reminders about sin have helped me avoid many traps. ແລະຄວາມທີ່ຂ້ານ້ອຍໄດ້ຮູ້ຍິນເລື່ອງນີ້ ຫຼາຍຄັ້ງທີ່ຂ້ານ້ອຍໃກ້ຊິ ຫຼືວ່າໃກ້ໆຊິບາບນີ້ ຂ້ານ້ອຍເອົາຄວາມນີ້ມາຄິດ. So now King Herod was trapped and he couldn't back out, and he gave the command to execute John the Baptist. ແລ້ວບັດນີ້ຄືແບບ King Herod ເວົ້າໄປລະ ຕົວເອງບໍ່ຄິດວ່າຕົວເອງຊິເວົ້າຫຍັງ ຢ້ານເສຍໜ້າ ບັດນີ້ຕົວເອງຕ້ອງໄດ້ເຮັດຄືແບບທີ່ຕົວເອງເວົ້າ ແລ້ວກະສັດກໍບອກທະຫານໄປເອົາ John the Baptist ມາຊິຂ້າເພິ່ນ. The last point that I want to make, after faithful service to God, to be absent from our bodies is to be present with the Lord. ແລະຂໍ້ທີສາມທີ່ຂ້ອຍຢາກບອກພີ່ນ້ອງນີ້ວ່າ ຍາມໃດເຮົາເຮັດວຽກພະເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງ ມື້ໃດທີ່ເຮົາມີໂອກາດໄດ້ອອກຈາກໂຕຂອງພວກເຮົານີ້ນະ ແປວ່າຍາມໃດເຮົາຕາຍນີ້ນະ ເຮົາມີໂອກາດໄປໃກ້ຊິດພະເຢຊູ ຍາມເຮົາອອກຈາກໂຕຂອງພວກເຮົານີ້ນະ. As I conclude tonight, we will all, in this room and those watching online, we will all depart from our failing bodies one day. ແລ້ວຂ້ອຍຢາກປິດເລື່ອງນີ້ພີ່ນ້ອງ ພວກເຮົາຢູ່ໃນຫ້ອງນີ້ນະ ກັບພວກພີ່ນ້ອງທີ່ໄດ້ຟັງຢູ່ Facebook ນີ້ນະ ມີມື້ໜຶ່ງພວກເຮົາຊິອອກຈາກໂຕພວກເຮົາ ພວກເຮົາຊິຕາຍ ເວົ້າບໍ່? I have worked in the hospital for 23 years and I have seen many deaths. ແລ້ວຂ້ອຍໄດ້ເຮັດວຽກຢູ່ hospital ນີ້ກາຍ 20 ປີ ແລ້ວຂ້ອຍໄດ້ເຫັນຫຼາຍຄັ້ງຄວາມຕາຍພີ່ນ້ອງ. I have seen some that are so fearful of dying, while others, just moments before they go, they have a peace that passes all understanding. ແລ້ວຂ້ອຍໄດ້ເຫັນຫຼາຍຄົນ ຫຼາຍຄົນທີ່ຍາມເພິ່ນໃກ້ຊິຕາຍນີ້ຢ້ານຂະໜາດ ບໍ່ຢາກຕາຍ ຢ້ານ ແລ້ວຂ້ອຍກໍໄດ້ເຫັນຫຼາຍຄັ້ງ ບາງຄົນນີ້ໃກ້ຊິຕາຍ ຍາມເຂົາເຈົ້າໃກ້ຊິຕາຍ ຂ້ອຍໄດ້ເຫັນໂຕເຂົາເຈົ້າສະບາຍ ບໍ່ຄິດເລື່ອງຫຍັງ. What's the difference? ແລ້ວສອງຄັ້ງທີ່ຂ້ອຍໄດ້ບອກພີ່ນ້ອງນີ້ນະ ຄົນທີ່ຢ້ານຕາຍ ຄົນທີ່ບໍ່ຢ້ານຕາຍນີ້ ມັນເປັນຫຍັງບໍ່ຄືກັນ ເປັນຫຍັງ? The difference is that the second group, or the latter, they have Christ in their heart. ອັນທີ່ບໍ່ຄືກັນນີ້ແປວ່າຄົນທີ່ຕາຍ ແລະບໍ່ມີຄວາມຄິດຫຍັງ ສະບາຍນີ້ ແປວ່າພວກນີ້ມີພະເຢຊູຢູ່ໃນໃຈເຂົາ. Jesus tells us in Matthew 10:28, "Do not fear those that can kill the body but cannot kill the soul." ແລະພະເຢຊູຄ່ອຍບອກເຮົາວ່າ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານພີ່ນ້ອງ ຄົນທີ່ຂ້າໂຕເຈົ້າໄດ້ ຫາກຂ້າວິນຍານເຈົ້າບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານພວກນັ້ນ. But rather fear him who can destroy both the soul and cast the body into hell. ຫາກຢ້ານຄົນ ຫຼືວ່າພວກທີ່ຂ້າໂຕເຈົ້າໄດ້ ແລ້ວກໍໂຍນວິນຍານເຈົ້າເຂົ້າໄປນະລົກໄດ້ ຢ້ານອັນນັ້ນ. Jesus also tells us in Mark 9:48, "In hell the fire does not go out." ແລະພະເຢຊູໄດ້ບອກວ່າຢູ່ໃນນະລົກພີ່ນ້ອງ ໄຟ ຄວາມຮ້ອນໄຟນີ້ນະ ບໍ່ເຊົາຈັກເທື່ອ ໄໝ້ຕໍ່. This life that we live is short. It's just like a blink. ຊີວິດທີ່ເຮົາຢູ່ທຸກມື້ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາມີຊີວິດນີ້ນະ ສັ້ນ ສັ້ນຂະໜາດ. Like a blink. ຄືອັນຍາມເຮົາຕາເຮົາອັນແບບ blink ຕາເຮົາອັນ ຫຼັບຕາ ຫຼັບຕາຍິບຫັ້ນນະ ຊີວິດພວກເຮົາເປັນແບບນັ້ນແຫຼະ. Eternity is forever. There is no end. ແລະ eternity ຫຼືວ່າຊີວິດຕໍ່ໄປຍາມເຮົາຕາຍໄປນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ໄປຕໍ່ບໍ່ເຊົາຈັກເທື່ອ. Jesus again in Mark 10:29 through 30 tells us, "Truly I tell you, no one has ever left home or brothers or sisters, fathers or children for me who would not receive 100 times more in this life and the present life to come." ພະເຢຊູໄດ້ບອກວ່າ ບໍ່ມີຜູ້ໃດທີ່ກາດຖິ້ມພໍ່ແມ່ລູກເຂົາເຈົ້າ ແລະ ນຳພະເຢຊູນີ້ນະ ຊິບໍ່ມີຮ້ອຍຫຼາຍກວ່າທີ່ເຂົາເຈົ້າມີຍາມນີ້ ຍາມເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໄປສະຫວັນ. Jesus cannot lie. ພະເຢຊູບໍ່ຂີ້ຕົວະເລື່ອງນີ້. Our faithful sacrifices to service today, our faithful sacrifices and service to God today, while we have life, will not go in vain. ແລະ ຍາມໃດເຮົາມີຊີວິດ ພີ່ນ້ອງ ຍາມໃດເຮົາເຮັດວຽກພະເຈົ້າ ເຮັດວຽກພະເຢຊູນີ້ ພີ່ນ້ອງ ຄວາມທຳຂອງເຮົານີ້ນະ ບໍ່ເສຍຫາຍໄປ. Lastly, in Luke records Jesus, as he was being crucified, turns to the criminal and he turns to you and I and says, "Truly I tell you, today you will be with me in paradise." ແລະ ລູກໄດ້ຂຽນຍາມເທື່ອໜຶ່ງ ຍາມ ພີ່ນ້ອງຈື່ ຍາມພະເຢຊູຢູ່ໄມ້ກາງແຂນ ພະເຢຊູໄດ້ປ່ຽນໄປລົມນຳຄົນຜູ້ໜຶ່ງທີ່ຢູ່ໄມ້ກາງແຂນນຳພະເຢຊູ ແລະ ພະເຢຊູບອກທ້າວນີ້ ກັບພະເຢຊູໄດ້ບອກພວກເຮົາເໝືອນກັນ ຄັນເຮົາເອົາໃຈເຮົາຢູ່ໃນທ້າວນີ້ເໝືອນກັນນະ ພະເຢຊູບອກວ່າ ມື້ນີ້ Truly I tell you, today you will be with me. ມື້ນີ້ເຈົ້າກັບຂ້ອຍຢູ່ນຳກັນ ຢູ່ແຜ່ນດິນສະຫວັນ ຢູ່ບ່ອນງາມໆ. Not tomorrow, not next week, today. ບໍ່ແມ່ນມື້ວານນີ້ ບໍ່ແມ່ນມື້ອື່ນ ຫາກພະເຢຊູບອກທ້າວທີ່ຢູ່ໄມ້ກາງແຂນນຳເພິ່ນຫັ້ນນະ ໃກ້ຊິຕາຍນຳເພິ່ນຫັ້ນນະ ກັບບອກພວກເຮົາເໝືອນກັນນີ້ນະ ແມ່ນມື້ນີ້. I close with this. May we encourage one another to continue our faithful service to God until He calls us home. ແລະ ຂ້ານ້ອຍຢາກຂໍຮ້ອງພີ່ນ້ອງນີ້ນະ ເຮົາເປັນອ້າຍນ້ອງກັນ ຄົນໃຊ້ດຽວກັນຢູ່ໃນພະເຈົ້າເຮົາເອງນີ້ ເຮົາເຕືອນໃຈກັນ ເຮົາ encourage ກັນນີ້ ບໍ່ຕ້ອງເຊົາ ບໍ່ຕ້ອງຢຸດຍາມວຽກທີ່ເຮົາໃຊ້ I mean ຮັບໃຊ້ວຽກພະເຢຊູນີ້ນະ. Amen. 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 Thank you. Let me close in a word of prayer, okay? Gracious Heavenly Father, Lord, thank you so much for bringing us together tonight, Father. Lord, thank you for providing all sufficiencies, Father. Thank you for my brother Chance for saving me again in translating, Father. Through my inadequacies, Father, you make it sufficient. Lord, thank you so much. Father, I just pray that those who hear, whether they're here in person or online, Father, that your words will return never void, Father. Lord, thank you so much. And Lord, may we learn more and more about you each and every day until you call us home, Lord. We ask these things in Jesus' name we pray. Amen. Thank you. ຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງ.